ju stänga här det. Ja, det behöver vi. Någon tål. Vi kan ha uppe längre åka alltså. Kameran får fram i kanalen, det där ska vi inte göra. Då har det en kamera som ska se. Det sker det är byggs i år. Jag syns det var mye mer comfy her nå, sånn roomy og... Ja, absolutt. Slutta litt ut på deg og... Ja, ja det. På venstre foten får du spukke helt ut på siden der. Ja, jo. Det er sjanse. Jeg bruker den plassen rett ned for også. Det var det jo ikke noe som... Nei, ikke noe. Det var det som pratt. Men det gikk ikke. Men ganske stort, flatt gulv her. Men la meg ned på den døren og pelsen. Ja. Du sover der, i hvert fall da. Aldrig bytta ut och du? Nej. Se, han är inte god. Fast han är en del såriga.